President William Ruto yu aweta kana no nginya asinde ũnyuvani wa mwaka wa 2027, aikany'a atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya broad-based kana kethĩwa makasinda ũnyuvaninĩ ũũ, maũndũ makeethĩwa momũ ngalĩkonĩ yoo ĩtina wa ũnyuvani. Aineena nthĩnĩ wa kĩkalo kya mĩthenya ĩtatũ kĩla kyambĩĩa ũmũnthĩ kũya Naivasha na kĩetete vamwe atongoi asakũe na kyama kya UDA na kĩla kya ODM, President Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana syama ithi syelĩ no nginya ikwatane nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakwataa ũsindi ũnyuvaninĩ ũsu. Ben Mũsaũ nũkũelesya. President William Ruto nĩwaumya ũthuthyo kũla kwĩ amemba ma silikalĩ ya broad-based kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe nĩ kana kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani wa 2027. Aiweta kwasya kĩvĩla kwaĩle ĩtha na ũkũno mũnene kwoo. By God's grace, we must win the next election. Inshallah, we must win the next election. Not for your sake, for the sake of Kenya. Because the alternative is difficult to fathom. You know? So we have no choice, friends. You know, as you sit here, you have no choice. Because the alternative, I shudder. Because a group of people who have no plan, no agenda, no policy, no vision is too dangerous for Kenya. Ruto eweta asindani make ma vakuvĩ mainamba ũnenga Akenya mũvango ĩkavaa. Aiweta silikalĩ ya ngwatanĩo ĩla yĩvo tayo nene yaaĩthĩwa kuma ĩvinda ya mũtũtia Kibaki na mũtũtia Raila Odinga. You know, we've been here before. This is not the first time we are having a coalition. Is it the first time? Azimio was a coalition, wasn't it? Kenya Kwanza was a coalition, wasn't it? So, what is the problem? Broad-based coalition, kwani itakuwa iko miujiza ingine? Si tutafanya tu coalition vile tulifanya zile zingine? Na tutaelewana vile tutatembea pamoja? Eh? Kwa hivyo, watu watoe wasiwasi bana. Sisi ndio mafundi wa hii maneno. Na tuko na mafundi wa kutosha. Tutaunda hii kitu na itakuwa serikali. Na tutasonga mbele kwa pamoja. The other side is in chaos. I don't have to say that. I don't have to explain. Ruto ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ũmbanonĩ ũũ kũsisya nesa ũsakũi woo, nũndũ ũsakũi ũla meĩka ũketha na ũito nthĩnĩ wa ũũnĩ wa nthĩ ya Kenya, aimathuthya kwĩtha mene mbee kavindanĩ ka kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa 2027. The single most important issue every Kenyan want to know how it's going to be sorted is the issue of their well-being, the issue of the cost of living and how every Kenyan stands up and belongs to this country. Power si power. Ruto aneena ũũ kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa ambunge ma UDA na ODM, ũmbano ũla watwaĩiwe Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, na kũvikwa nĩ atongoi kauta evo mũnini wake Kithure Kindiki, mũtongoi wa ODM Oburu Odinga, katĩ wa angĩ. Hii broad-based, Mheshimiwa Rais, imetusaidia sana, imeturahisishia kazi ya siasa. President Uhuru Kenyatta did not give ODM even a single minister. The only thing which President Uhuru Kenyatta gave us was a promise to give us the presidency. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.